Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Nik Sayla Chol Utla Kulbal Sahun Chikliqak Angel Ut Lishholomil Liqatsulbal Chiruli Kutana Inasche Nins Amacha Ku Nakchak Utchiku La Local Chirish Linim Lama Kop Likeshbanu Eblitenamit Nakeshlo Oniru Lichinakwakash Re Or Likeshji Lach Moises Kits Amank Chirishep Litenamita in Chiruliqagua Dios Usaliqagua Dios Kish Sume Lists Amahom Inka Kish Sachep Litenamit Chihunguakil Kahwi ke sachk eblinka ke rax khalbal lishole tendonak ta kanak chichol choche kuhain ebli khokyal like kanak chicho mo konarakhta nashtiena king atakwi ke makop na bale reheb ke makop abanan ke shoto lishma kep chiruli qagwa Dios ut ke shpa bli qagwa ut kikuye lishma ke abanan lakh Moises kirakh naqli qagwa Dios tsaqal ha annaqli tochbenin reheb challen naqte kulaq sali choch ke chimbil chaqreheb Shbanak toxas chamal chakli ram le kwa Moises narrataush na walru le qagwa Dios. Utrenak ta tauru hain na kwakhabuk bal renak ta kwil li qatzol bal chiruli kutanain. Li nakataw salihu Éxodo capítulo 33 versículo 18 toxali versículo 23. Lach Moises kishpatsre le qagwa Dios naktrajraj rilbalish lo ali qagwa Dios. Utsash ni mali rushtan le qagwa Dios. Kishkut chiru lishlo al. Ut sashchak benkil chiru lach Moises. Chirish naqtarach rachshnaw al. Naqtaruch beniheb tochchalle naqtekulak sali choch yechim bilchak reheb. Liqagwa kishyechi ire shkut al chiru lishcha bilal. Sahuchik ati naqye naq lishlo al liqagwa Dios haan lishcha bilal lishchol qikinchiqa hunilo. Lishlo al liqagwa Dios haan linakehok re Shkwankilale ebli ralal shkahol. Shbanakh anarach naqtaqataw chishkhuni li chabil barkwanaqaj. Lishlo ali qagwa Dios haan lishqalunkile blahmak li ustamak arajunaq lishkulube. Sashkaba lima usilal linakeshbanu. Utnashke chishkhuni reheb renaqteru qaqwi chikhalak. Ut lo alaq kwi choqela o sashke balchi nawe klishtigilal sholi qagwa Dios. Utshkut besinkila inchiruheb le juntesal li tokhmajine ke na okru le qagwa Dios. Hukana qatkoskwitzin. Li chabila le qagwa Dios. Li rusila, li shtikila, li shchol, li shnimal shrahom. Hanrach li akhel runak taqakut besi rikine le juntesal. Utsale qaju amrach lal gutan. Utchihokan nakwanakwi le qahona la o. Reshk ambal o sobtesin rikine le juntesal. Utmakwa kakwi an. Hohumban li saqenk li nalimtsung sa stili agab. Shokreheb chishkhunil li choshachoj. Jabiak li nashcheque el apóstol Pablo. Salihu 1 de Corintios capítulo 4 versículo 9. Ninko shlanak li Dios shosh kanab la oli apóstol toch sashmaril. Kama kui naktenebam il kam sa kaben. Ke bilo chikayak shuban chishkhunil ruchichoj. Joeb li ángel, joeb li tenamit. Salihu Romanos capítulo 2 versículo 4 li apóstol Pablo nashchehkwi naqlishcha bilali qagwa Dios haan li nakamok qela o sa li yotbach oleh ut khalbaka ush janru naqatawru hain la o naqlishcha bilali qagwa Dios ut lishk angel kwi li santil musiq barkon li angel ru naqtakhale qrikin khunaq li poyenam li nakamok re lakhmaka in chishkana bankili mak ut shtawbal ishkolbal sashkabal qagwa Jesus ut naqla o khokhmak naqakaya lishkrus li qagwa Jesus ut naqanaw anni tsaqali kwankaran li krusaan mokorreta li qagwa Jesus ut li qagwa Jesus maga khunaq lishmak likikamok rakhre sali raqbaatin ut kishaqabak rakhkam ksashben haan kishbanu saqaqaba la ukhmak limak likishtokhrish magware qela o lishkulube brakh kwank chiru li krusaan magwarach liqagwa Jesus la oho banrakh utkaut naqliqagwa Jesus kishkana ribchik ehek chiru li krus shbanak no koshra uchbanak kahkwi an li truq chibanuk reqa kolbal chiru li kamk utlisachk chihungwakil
utarin qil chanrunak liqagwa Dios kishkut besilish nimal shrahom sashkolbal lahmak arina koro rilbal lishtikila lishchol utli rusilal manaqak ehkui qahona lao reshka chankil liqagwa Jesus chiruli cruz han lishkut balishahom choqagwe uchokwe ka akui ha anak eoklikol mai qapat aqaten ankil re liqagwa Dios kho kishbanu lah Moises yo chik salish nawom chirish liqagwa aban nashk ehkui reta lish mahellal chirish lish nawom rikin liqagwa Dios liqagwa tashaqchoso tesin qagwe utchoch bedin qagwe chiruli kutanain Dios agwe naqshwa beni chiruli hun kamo kain saliq angel solok salisantil hu hunelik boq bilat re naqta beni sa hunchik liqag angel